Iti napalabas, kinasaritaan na imbag ni Benilda ti amana, maipapan kadagiti plano na aya adayo. Ket kinid daw na nga awan kumati pangibagbagaan na. Awan na aramidan tilakay, no saan ang nagtungpal iti anak na, nga uray isut kay papanan ti panagulbud na. Saan na nga rod nga imbaga ken dindo idinapan nagdamag ti baro, maipapan ken Benilda. Iti may sangal daw, imawag ni Benilda ken Prima, ket nakigtot tinaud-udi, idi maamuan na nga addagaya man ijay dubay ti gayam na. Binabalaw mat ni Uben ni Dindo, tadi na sinalwadan tinabayagan a relasyon da ken Benilda. Ket itagagayam, adto nga ruden tituloy ti makalawas a pakasaritaan a napaunwan. Adayo kaman iti dennak. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Saan ang mabalingag maniho ka na Bartek? Ang mga numadisgrasya ka pa eh. Nasaysayat. Tapno aggibusan ti amin ko. Bartek mula ang dayta. Kaya't ko lang nga iliwliwag tinagbanagan ti ayan-ayat mi ken Benilda. Unak no napudno kanyak. Saan matgayam? Kastamat lang ti ibagbagana. Saan ka napudno kin kwa na, pare? Ti kadilang saan ko ayaan nugot nga agkasar kamin ti rason a pagkunaan na. Asa anak anapudno ken kwa na, Uben. Anya nga rod ti mabaling. No kasta ti pamati na. Jack maklon da ito'y, pare. Nasken nga apklo na. Tas ikamat lang tinagkamtod iti ayan-ayat yo. Awan basol ko. Tapno dinak na awatan ti kaayan-ayat ko. Alawan. At da basol ni Benilda. Ngam adamot basol mo, pare. Tas sigun nga rod kin kwa na. Nagpatingga ka lang iti sao. Saan mo mapanagnakan? Babaan iti panangikalaysam kong kwa na. Ikalaysap ko mamutket. Apay kumasaan? Ay ayatek. Kinisot poon ti biyag ko. Ay, saan kong amo kada kayo? Hanggang panagkunak. Talagang agpatinggalaan dita ti ayan-ayat yo. Nang runa. No makasarak nga agpaiso, iti mangikasarkin kwa na. Awan sa bali a pabasulam, tano amerisan na naimbag, talaga asikat. Diba pabasol iti abid. Uray ka di matda kayo kat babalawendak, mama. Asino nga rod ti aking basol? Jack? Nicolas? Ni Andong? Mama. No amerisan. Awan matan ti parikot mo. Tanakaadal kan. Adamot na talgad a pagtrabahwam. Tayo mat nga kurkurang. Ngam saan pa yung umdas da ita? Ano isagana kung tibagik para itibangon na kapamilya, mama? Anya nga rod ti isagsaganaam. Kat pinanawan na kan ni Belinda. Saan ko ngayon pagarop? Ama aramid ni Benilda kanyak ti kastoy. Apay adinak maawatan, mama. Agpada kayo kit di asa ada makaawat iti tunggal maysa. Kuma give in tikla ang dayta. Nagtulagan niyo kuma iti husto. Saan ko matin anak kasarita tapin manaw? Ita, adda ka nun ije Dubai. Daytan tirigat na ita. Mama, nagrabaw arason no panunutan ti panagsinami. Kalpasan tinasurok awalo atawen. Kasti lang tinagbanahagan ti relasyon mi. Maawatan ka iti dayta. Yung saan ka di pa'y ngamin nga umdas dayta akapaot ti relasyon nyo tapos nagsimpa kayon. Alam ala,
Urean niya't ibagbagak. Awanen ti maramidan tayo, anak ko. Saan ko anam naman na masangayli ka din do baro? Sa pela ko mata sa anak ka makadisturbo, tata. Saan man? Si Kagid di. Welcome ka mo titibalay nga oray di bailang. Saan kami mo na nagbalbalyo king ka malaksig kini Benilda? Tata. Anya ka diti maipaay ko king ka din do? At dalang kahit ko apan kayan, tata. Saan ko akayat sa bali at tao ti mangibaga kanyak? May baba ni Dian niya? No pa'y best friend natin ang idanon kanyak. Kaya't ko laeng nga da kayo kumati mangibaga kanyak. May baba ni Dian niya? May papanitiimbaga ni Benilda ken Prima. Ang makiasawa ka nun abroad. Ay, pagkawanam lakuman di anak ko din do. Kaya Jocelyn, pudno makiasawa ni Benilda. Isot ko na anak. At kanong arod nagaramgan ko na foreigner, may isa ka ni Dian. Kasta kalakat ti panangisukat na kanyak. Kas nakunak pakawanim ko madi anak ko. Mawatak tirig na gabot kabayag ti ayan ayat yo. Nasakit da ito yung nagbanhagan ti relasyon mi, tata. Ngamasan mo kumangidasal amin na pamabasol iti anak ko din do. Tasika tinakaigapuan ti amin. Ipanagkadkad mo amang ikasargan ko. Impalawag ko mati makagapo. Apay adinak na awatan. Kurang kada kayo ti panagsari tayo anasayat. Wen, tata. Tay di imbagak asa anak pa anak kasagana. Ditan ang nagluksaw. Ket kuna na asaan ko nga ay ayatan. Nabayag madkid din ng bagbaga na kaniyak. Kanisumad ti kahit kukuma. Makiasawa ang talumaklakayak. At kahit kumad amanamnama ti kinatalgad na apanawak. Maawatak met kit di. Ngayon mas maawatan na kuma. Ta saan ko akayat nga agrigat to. Nga masan ba't ngal almanan di anak ko ti aglaplapo sana na biyag. Isumot kit diti ko na kanyak. Ngayon sa bali ko mati kayat ko kumaamapasamak. Tay naging awa. Ken saan apasaran dagiti anak ko tirigat anapadasak idi ubing kamipay kadagiti kakabsat ko. Dindo. Girl, I need you. I need your love. Agya mo nagtimawag ka anak ko. Kumusta kayon, Papa? Nasayat mat. O gatsi ka, kumusta ka matan? Kinagiamanak na nakawag ka. Imay nga minitindo kadada pinanag na kanyak. Nasaum ka no kan Prima, makiasawa kan, itiagar-aram king ka a foreigner. Kasta? Oh, apay nagkatawa ka? Ay, awan, Papa. Apektado kaya matalaga timokong. Parparigatam ni Dindo, kaasimat. Basol namat lang, Papa. Impagarot na nga daasaan ko akabailan nga isukan. Benilda. No talaga napod no iti panagayat na kanya. Saan na kumapinahay iti kalikagom ko? Apa nang ipanagnak na iti kinapod no na. Kat kasano nga rod? Ulit kaasimat ni Dindo. Ambo ka na po noon ay kin ka. No, idi, Juan.
ako papa. Nadungo ni Dindo. Gentleman. Ngam, may saba tinagkurangan na. Rumbang ko mga inikam iti kundaway na ngagpalawag kan mga rami diti plano na. Nangikit din kay kuma iti panawan. Kuma? Agam, wala. Saan tayo napagsaritaan na ita, papa? Saan ko ngay libak? Ay ayat unay ni Dindo. Ngam, awan mabalin ko. No nakurang ti panagayat na kanya. Malagaro da, ganad ka dita. Saan na kapagdanagan, papa? Nasingpot na kiti boss ko dito, eh. Uri da kayo, gananad kayo mat dita. Kastapay, tawagak man mat ni Prima. Sige anak ko. Sige, papa. Bye. Bye. Anyalakit din ti anak ko. Ang mawatag mat kitirik na na. Saan ba't ngamin ngayon panagnak ni Dindo ti kinapudno na? Anyat kinunam? Inaklon mo ti Canadian nga engineer nga gar-aram kan ka? Wan, katnukas ka sa no, makiasawa ko ng kankwana. Aniya? Wan gayam, kumusta mat ni Dindo? Adang ka din kasukat ko kankwana? Kasukat ko na. Wan, Kasano nga adda kasukat mo kat mabaybay-an nan sapayan ti bagina? anya di kayat mo asawan? Mauma pa yan ni Hoven amang kadkadwaken kwa na. Taawan sa ti aldaw adida aginom. Amay, dadaulan na ka din bibiyag na? Kunak man no darapaab na ako nana. Amang isagana iti agpaay iti pamilya na. Saan ko man nga amo? Kasano pa'y amay sagana na ngay? No kastaman tan tiraramidan na. Dayta ti saan ko nga amo. Pagbagaan nyo No nga ta kontakam binilda. Kuma, anyaman ti nagbanagan ti ayan-ayat yo. Pren kayo lata Tinapod no na, Prima. Ay ayatak ni Dindo. Inayat ko iti awan ka asping na. Ngamti na yung paayan iti patagtay tang ayat. Sang kay baga namat ngay ayatan na ka? At patinggal lang iti sao. No kung may baga na kanyak, nga ikak pa iti kagodwatawan, wano makatawan. Mabalin na nawatak. Ngam iso amis mo tinangibaga kanyak. Amabotang pailang amang ikasar kanyak. Tama nga no din na pa'y maipay ti usto pagragbangan na kasama. Iso nga, isagana na pa yan. Anya ang klase di pa nagsagana ti ibagbagana. Sa ita, kasta tiraramida na iti pagina. Kaya't naparwara na basol ko, no apay ang kasto ti nagtungpalan ti relasyon mi. Ala, padasan mi akasarita ken Hoven. Makamu kayo? No bilang, mabalin ngagsarita kayo nga uray iti video ko laeng. Masapol analawag ti amin kada kayo. Sige. Naka-open ti messenger ko. Tapnawan mat may bagbagana. Agyaman na, kontakak adagos ni Hoven, takasarita na ni Dindo. Alang arudan, Prima. Kastapay. Bye. Bye! Iti dahil jay, anay baga ni Benilda. Kasla at tapay namnama, ama urnos ko mati amin kadakwada. Tamugmat, no kasanot panagayat na kentindo.
Kasta timbaga na? Wen, iso kasarita ta ni Dindo. Awan maala na iti pa nagparpartek na. Isumot ibagbagak ng kuana. Umanugot ni Benilda, ngagsarita da iti video call. Ibagak nga rod ng kuana. Anya ti amuta, no agbaliw pa iti panunot na. No pa naibaga na kanyak, nga inaklon nanti ka na dyan nga agararam kan kuana. Kat nakasagana amang ikasar kan kuana. Wen barang agbaliw pa tasayang tinagbayag a relasyon da. Siyak ti masayangan. Nagsingpot ni Benilda. Uremat ni Dindo. Day talaan. Takas itinakon-akon. Takrot amang sango iti kinaama. Girl, I need you. I need your love. Kasta timbaga na? Isumot tinaibaga kanyak ni Prima. Iso ano adawayam. Agsasarita tayo inton after office hour. Awen. Iti ayoyang ta resto bar. Uri ag dinner tayon. Ket no maawagan tayo ni Benilda, di awagan tayo. Padasan tayo akuntaken. Sige. Sapin ako mata makasaritak ana sayaat. Anya ti maikarim kin kuana. Maikari? Wen, siyempre. Adakid daw na kin ka. Wabian. Adda ibagak. Nga isumot laeng tinasaw kanyak ni Prima. Anya dayta? Saan ko nga mo? Ngay naklonan, wano panggap nan ng aklonan ti Canadian. Ngagar-aram kin kuana. Anya? Iso ang masapol nga agkarika kin kuana. Barang numasalbar pa iti relasyon nyo pare. Anya ko maakari? Natural. Ikarim kin kuana. Ngagkasar kayon. Apaman na sumangpet. Inumal pas ti kontrata na. Kwa? Anya akwa? 2 taon ti kontrata na ijay. No pudno, nga da ijay abroad. Anya ti kayat masawan, Hoven? Kaano lang dedi ipapanaw na dito'y lugar tayo? Kalpasan na. Addan ijay abroad 3 months ago. Uwan na niya. Tilang amok pare. Subsubukan na kalaang ni Benilda. Hoven. Itikas tangar aramidom. Ngagbarbartag kalatan. Ay, awan pare. Kunam, kaya't mo pa'y ngay sagana husto. Ti agpaay to iti bangunom a pamilya. Iso adi mo pa'y lakayat ngay kasar ni Benilda. Anya itatiar aramidom. Ha? Ita, no agsarita kayo, ibagam kin kwa na nga apaman asumangpet, ket pagtulagan yun ti kasaryo. Ta itilas udmot day ta akawan na ditoy. Isumot ti panangisaganam iti amin. Anya? Mamin anumot lang nga aglabas day ta apanawan. Mabiit laang day ta 2 taon. Sige. Kasta ti ibagakkan ko na. Ket bayat mo't day ta apanawan. Agurnong kan. No mabarin pa'y kit di. Agabrod ka mo't. Aggindan kayon ton asumangpet. Ket kasaren. Anya? Surutom kit di ijay Dubai Kumita ka mo't iti aplayam ijay. Pasensya no medyo naladawak. Anda ngamin imay at kliyente me, kat sinangok pa
Okay lang. Oh, ag-order kan iti para kan ka, prima. Naka-order kami ng kini Oven. Kafe lang kada kami. No, ada sandwich kan juice? Okay na. Oo, no. Kape man nga paiso. Sige, mabiit lang. Ayabak ti waitress. Nasayaan. Saan manin nga arak ti inorder yo. Saan? Tayong bagat kindindo. Isardeng nanti pa nagbarbartek na. Gusto. Awan maalam dita no di sakit. Kan among kadi nga adda na ibaga ni Benilda kanyak. Nupod ka no nga isaganaam ti agpaay iti bangunam a pamilya. Apay adagdada elim ti biyang mo. No kasti man ti aramidak. Gapuken kwa na. Dayta tidak kalabidot mo. Kaslapay kitin pabasulom ti gayem ko. Idinto a naglawag asikatek akim basol iti amin. Anya? Amok ngay ayatan nakalaunay ni Benilda. Saan kayo ang nagbayag iti nasurok awalo atawan no saan nakangay ayatan? Kasta Ahmed. Di naklangan maawatan. Kat kasano nga ron? No agsarita kayo, anya ti may panamnamam kan kwa na. Kat sapay la ko ma. Taagbaliw pa iti panunot na. May papan iti Canadian nga aggusto launay kan kwa na. Kat nakasagana amang kasar kan kwa na. Kahit masawin, insukat na kadagos. Amok ang naaramid na ti kasjay. Gapot sakit tinakan na kan ka. Gapo taawan matlagayang mauray na kan ka. Isot ko na kindindo, prima. Sakbay nga awagan tayo ni Benilda. Masapol nga agkari. Amok ngay ayatan nakalaunay ni Benilda. Saan kayo ang nagbayag iti nasurok awalo atawan? No saan nakangay ayatan din do? Kasta Ahmed. Sanak man langan anaawatan. Kat, kasano nga rodan? No agsarita kayo. Anya ti may panamnamang kan kwa na. Kat sapay la ko ma. Tagbaliw pa iti panunot na. May papanitik ka na dyan nga agusto kan kwa na. Kat nakasagana amangin kasarkin Benilda. Kahit nakadiyasawan, insukat na kon. Amog ang naaramid na tikas jay. Gapot sakit tinagam na kan ka. Gapot taawan matlagayam ti mauray na kan ka. Isot ko na kinidindo, prima. Sakbay nga awagan tayo ni Benilda. Masapol nga agkari. Husto ka, Huben. Oh. Apaya saan ka makasao, dindo? Anya ti pampanunutom ita? Sige. Agkari aking kuana. Basta sana makiasawa iti foreigner. Basta Kat agyaman tayo laangan, no di na pala inaklon tayat dahi a Canadian. Baliwag ti agkari aking kuana. Anyaman ti may kadeng na din do, saan mo kumaaguraan? Agpaiso day ta, pare. Tano ami reason. Awan basol ni Benilda. Hello, prima friend. Agyaman na, tanakuntag ka, Benilda. Wan, nga maturog akin ton madamdaman. Ay, kuha, Benilda. Ada kadwag. Mabit lang. Ha? Isuda ti kadwag. Dadyo ben kandindo? Kaya't nakakano akasarita ni Dindo. Sige, panawan mi ni Dindo, ta makapagsarita kayo anaimbag. Apay, saan ka di makaawag asiksika? Indamraman mo pa'y da prima kan Huben ag tinaktak. Kuha, amangan ko na no di nagsungbatan. Kat, anya ti bagam? Kahit ko lang ipagaking ka, ngay ayating kalaunay.
Ayat nga awan ka as-askan na. Pakawanan na ko, ma. No saan ka anaawatan, Benilda? Anya nga ro tita? Baliwan ta ko mga ornosan di may papan katata. For what? Anya ko mapailan? Ay, teng kaunay-unay, Benilda. Nagbalin ang naliday ti biyag ko. Gapot yada yung. Kat, asino ti akin basol? Siya ka di ti pabasulam? Saan? Ngam... Ginupad kon ti amin kadata, saan ka di? Kat nawaya ka mat ka na mga ramid iti kunam a panagsagana para iti bangunam a pamilya. Uwan, ngam... Anya pa iti sirsib biday tano awang kamatan. Para ka dadati amin na plano. Kat nuwad ako mapan nakabalin na. Kadwa ka man nga plano. Saan ko akayat ti agpatinggala ang aplano? Tawan sirserbi na dayta dinto. Ikarig, agkasarta na pa man na sumangpad ka. Pinumalpas ti kontratam. Anya? At da ka din nakakatkatawa itimbaga. Asino tinangbilin kan ka, mangibaga kanya kitikas ta, ha? Da prima? Da huben? Pangadeng ko da ito, Benilda. Isu amabalin ka ding ikanak pa iti sa bali agon daway. Ulitak, apaman na malpas ti kontratam, kat sumangpad ka. Pagsalitaan ta ti kasarta. Kasano pa ita? Inaklon kon ti ayat ti Canadian a nagaram kanyak. Kat no agawid ak dita Pilipinas, tulagan min ti kasarmi. Anya? Sorry langan, Tinto. Aging gaitisan kayo pa yung nagkasara. Saan ka mapukawan iti namnama. At tuyak nga uray kin ka. Anya? Uwan. At ayo ka man iti dinak. Sikapay lang te ayatak, Benilda. Tinto? Oh, anya tinagtong palang ti saritaan nyo. San ko nga mo? Tasan mo tuunayin ang nagsao ka dagiti na odeng himbatad ko kengkuana. Kasta ka di? Uwan. Basta imbaga kengkuana. Nga apa man na malpas ti kontrata na kat sumangputan. Pagsaritaan min kasarmi. Anyat ko na. Inaklon na kanon ti ayat ti Canadian nga nagaram kengkuana. Katinto nagawi din di Pilipinas. Sumuro ti lalaki katagkasartan. Kasta? Ngem ko na. Aging gay ti sandaan nagkasar. Sana ka mapukawan itinamnama. Anya ti sungbat na? Wah, ken imbagak ngagur urayak. Kasta? Kat ditan tinagpatinggaan ti saritaan mi. Husto ti imbagam. Mabayag pa'y day tangal daw. Adu pa'y ti mapasamak pare. Kat gapay ti dayta. Awate kung ti jaya da kanyak nagtrabaho iya Abu Dhabi. Abu Dhabi? Oh, wow! Dakil ti sweldo kan every 6 months. Mabaling ko ti agawid pinagbakasyon. Oh, nagmayatan. Ket asidigin ijay ti Dubai pare. Wen? Ngamsan ko pa yung ipagpaka mo kini Benilda ng mabalinti ka daki jay. Kasta? Kan bilinak mat ti prima. No adagun daw ay. Sorpresak ni Benilda. Mayat day ta plano pare. Saan kakit nga agsansanung dito'y? Dita 2 taon na kadaki jay. Kendakil ti sweldo. May saganak mat nga tanteg pa ito iti bangunag a pamilya. Pinubangunin mi a pamilya ken ni Benilda. Talaga amang namnama kalatakin ko ana niya. Nga ura imbaganan nga addan Canadian nga kayan ayat na. Uwan? Agayin ahit dapay mo dlaang? San dapay mo da naggalay siya? Sa bagay Adan to pa'y agasawan. Kitagsina dapay laang. Day talakit din agayan ayat laang.
your Nasaya at nga rod nakapagsarita kayo matlaang. Babay ni ti video call, ma'am. Nasaya at nang runa no napintas ti banag tinagsaritaan yo. Napintas asaan? Anya ti kayat mo asawan. Napintas ta nakapagpalawagak kang kuhan. Kat nagkariyak pa ano malpas ti kontrata na iya katagawi din. Tulagan mi matan di kasarmi. Anya amat ti kinunahan na. San namat ngayon baga di na kayat? Bino kayat na. Wino umanugot. Gamkit di na ibaga na nga inaklon ng ti ayat tinagaram kang kuhan na akanidyan. Addan ka ayan ayat na ijay. Huwag ka no? Kat punno nga tamat. Kaano lang ang anapan ijay. Adda-adagos ka ayan ayat na. San ko nga mo man? Numaminsan nakurang ti pamatik. Tasan mo takas ta ni Benilda? Kita Basta imbagakin ko ang agureyak. Nga uray adda iti dayo. Ay teglata. Kasta. Kaninayon kong imbaga. Nga aginggay ti sanda pa yan nagasawa iti dayja kanidyan ako na. Sa anak ang mapukawan iti namnama. Amo ko, Ben. Saan na basta laksidan ni Benilda ni Dindo? Hanggasam dayta. Nasurok awalo atawanda anagayan ayat. Kastala ang kalaka ti panagsinada kan panangisukat ni Benilda kan Dindo. Wanmat kit di Kinapudno na. Nakurang ti pamatik nga inaklon nan ti ibagbaga na akanidyan anagaram kan kwanay jay. Kaya't mo asawan, parbo na laang dagijay? Uwan ho, Ben. Kaya't nalaang asubukan ni Dindo. Adda na sa kanyak ni Dindo. Ang saan na kaya't amamon ti sa bali? Anya dayta? Uray siya. Ilimad na kanya. Uwan. Ibagat king ka. Basta saan mo lakit di nga istoryan iti sa bali. Anya dayta? Ikarim nga umuna Wan? Anyan? Nakurang pailat talag mo kanyak? Agabrod ka no ni Dindo. Anya? Agasidag lang ti syudad nga ayan ni Benilda kanti papanan na. Sa dino? Ijay ka no Abu Dhabi. Kasta ka di? Wow Kaya't na ti makaurnong. Bayat ti kada ni Benilda ijay Dubai. Kat inton agsublidan nga agpadpada ditoy. Pagsaritaan da ti kasarda. No? Saan apod no nga addan kaayan-ayat ni Benilda iti? Awagam tuman kit di. Tiliwang. Nupod no nga addan kaayan-ayat na ijay. Kumusta kayon, Papa? Masaya at lantarag. Di nagpagtanagan. Agyaman at narod no kasta, Papa. Kasi ka, kumusta mo ti trabaho? Awan parikot. Nasayaan nga ron. Wan gayam, Papa. Saan ang imay di tabalay ni Dindo? Saan mo tan nabayagan? Naudin na di pa nagdamag na kanya. Nupod no nga dan kainayat mo dida. Aniya? Awan. Ay, pilya ka nga uping ako na. Iramraman nagpayan nga gulbod. Pasensyan, Papa. Kinapudno na.
Nag-video call kami din na minsan. Tainawagan nak ni Prima. Saan ko nga amo akadwa na gayam da dindo kan huben. Kasta ka di. Nagsarita kami kan dindo. Kat as usual, nagkarimanan. Nasayahat mata nagsarita kayo. Kumain kami di kundaway ng agurnong no day dati kayat na. Papa, adakon dito Dubai. Kat 2 taon ti kontratak. Siguro, numalpas da ito yung kontratak. Ag-for-good akmatan. Kanya di ko na ditindo. Timokong. Apaman ka no amalpas ti kontratak. Kat agsubli akon dita. Agkasar kami kanon. Oh, matlakayam. Pat kamon di kayat na. Sa nabalidad wala nga taon na ita. Manumad lang aglabas ang tiyal daw iha. Makitan to, Papa. Ang bukmad kat, ngay ayatem launa inidindo. Pudno day ta, Papa. Kat nasakit laon ay tinakam ko. Nukalpasan ti 8 atawan, kat basta agsinalatan ti dalan mi. Alawan, kanabok ngay ayatem nakalauna inidindo. Taimbaga ka, Papa. Awan ko mati sa bali ang makam mo. Wan, uray kay bapanan di ba nagulbod ko? Nalangarodan, Papa. Kastapay. Baliwak to man ti umawag. Bye. Bye. Ang nalakit din ni Papa. Isingir na pa lang ti panagulbod na ka, no? Girl, I need you. I need your love. Kaano ti kunam applied mo, pare? Inton o may alawasin. Taltalak mo pa'y nga rod, ah? Tapno awan ton di rason nga gad-gad. Di pa ikasar ko kini Melinda. Kasanon? Nukalpasan ti panangisaganam. Kit adamat gaya mon asawa ni Benilda. Nabilang kasanto man di mapasamak, pare. Awan maramidak. Uwan mitkit di, ah? Ngam sana ka mamati. Pagkasta kalaka na ti panang lipat. Ken panang isukat na kanya. Kastamot ti ko na ni Dindo kanyak. Kasaritam tuman anasayat ni Benilda. Uwan man? Saan mo nga ibagbagakin ko na? Nga agabrod ni Dindo. Uwan. Penkek no talaga nga adang kaayan-ayat na ijay. Naggulo dagi di ado. Ngam kasanon. Nupod no kat mapaay ni Dindo itinamnamaan na. Sa balin tuman aparikot daytan sana bali. Agin na sidag ti ayandan to. Anya ti amom. No ijay da nga agkinawatan manin. Sa bagay matkit di Sapay lang ma. No apay kit di adata ti masayangan launay. Siyempre malaksid a best friend ko. Kumare kan kumparik ida. Kasta akmut Kan agasam dayta. High school da pay lang idi kat agayan ayat dan. Aging ga a college da. Kalpasan na. Agbanang kawan dayta a relasyon. Kaloka talaga. Intun bigatan ti flight mo. Saan na malapdan? Wan, mama. Sana baling? Tadamad lang ni Maria kadwayo, diti balay. Hindi nakapagdanakan. Nasayat no kasta. Si kakit di ati agan na DJ Papanam.
Awagan na kadagos, apaman na makadanon kay Jay. Ura, iti panagbabamlang iti eroplano. Tapno amo, kanatalgad ka nakadanon. Namnamaan nyo dayta, mama. Katala, sapay la kumata na saya ti trabaho mi Jay, anak ko. Uy, nawandanag. Oil company ti pagtrabahwak. Sapay kumamot, tenton agsubli kayo ken Benilda, agkasar kayon. Ay, kasati kariking kwa na, mama. Nupay din na sinumbatan timbagak. Amok apang panunutin na dayjay. Nasaya at lang ano kasta, anak ko. Nasyak nga ina, masaya nga nakiti madadaol a relasyon nyo. Tinartarakan nyo dahi tayo tinasurok awalo atawan. Uwan nga rin, mama. Iso ajak pa na basta sukatan nak ni Benilda. Kin basta lipatin na tinagkaduan mi. Iso nga rod. Ala, awan may pabalon ko kan ka, no di kararag ko. Anasaya at ko matipagtungpalam, iti papanam. Saan na malapdan, pare? Ala, agan anad ka kuma. Agawag kanto na makadanon kay Jay. Siyempre, di ka madanagan. Ken ag-video call kalata no adawayam. Uwan, talagang agawag ak. Ang iti sa bali abanda. Uray di nak maawagan. Basta maawagam ni Benilda. Uwan mo't Ang adagayang maibalakad mikin prima. Tanagsarita kami iti cellphone iti rabi. Oh, anya dayta? Saan ka kumasumapsapol ijay iti sa bali? Ni. Apay ka din nga ramidag dayta. Kanda ito iti kang runaan pare. Ipakaamum matlaang kin ni Benilda. Ti kaadam ijay. Anya? Madmadi, no saan mo nga ipakaam mo? Tama nga no ibaga namanan. Asan ka na pudno? Sa nagilimod ka kinkwana? Uwan na niya. Surpresam kit di. Awagam to. Kat sarong karam iti ayan na. Talaga akas sa taramidak. No adda bakasyon ko, mapanak iti Dubai ngayon na. Ang iti sa bali banda. Uray di nak maawagan. Basta maawagam ni Benilda. Uwan mo ta. Ken adagay maibalakad mi kini prima. Tanagsarita kami iti cellphone iti rabii. Anya dayta? Saan ka kumasumapsapol ija iti sa bali? Ha? Apay kit din nga ramidag dayta. Ken dayto iti kang runaan pare. Ipakaamumot lang kini Benilda, ti kaddam ijay. Anya? Madmadi, no saan mo nga ipakaam mo? Tama nga no ibaga namanan, asan ka na pudno, tanaglimod ka kinkwana. Una niya. Sorpresam kit di. Awagam. In sarong karam to iti ayan na. Talaga akas na taramidak. No ada bakasyon ko, mapanak kay Dubai ngayon na. Anya ti orasan? Alauna iti malam. Ni Dindo to'y umawawag iti messenger ko. Hello? Nakalagip ka man? Kanain mata sila lagi pagkin ka, Benilda. Aguray ka. Sa dino data background mo? Kasla airport, Mark? Wen, saan kong ilimot yamin king ka? Ada ako nito yung Abu-Dhabi. Sang-sangput ko. Anya? Nag-abroad ka? Wen, iti kasta,
Manamnama ka may saganak ti agpa ito iti bangunag a pamilya. Ay bangunan ta ko kuma. Kinilaat nak nga. Pasensya kan, tasar kong ipagpakamuking ka. Sana bali. Mapaling ko akit tawin to, ano agawit kan. Agit tanta, tatulagan ta ada Agusti kasarta. Anya? Ay, sus. Mabayag pa'y dayta. Dotawan ti kontratak dito eh. Kasta Ahmad. Ngam si ko na iti kontratak. Makawid aktong galin na mabulan. Nagsayaatan? Iti may isang oil company, tinakastrikak. Wow. Talaga? Napayagan ng ipagbagada kanya. San kong ka sa kaso. May mayat daytan. Ngam tagbarbartag ka lang ije Pinas. Puno dayta. Kit, nuwatan to bakasyon ko. Kahit ko, di dayan mo di umayak. Anya? Sige, Benilda. Baliwag to di umawag. At ang timang sukon kanyak dito airport. O sige, aganad ka dit ha. Oray si Kamat. O sige, bye. Love you. Bye. Anya tayo yung marikriknak. Saan ko nga ilibak? Maililiw akong kandindo. Oray basit lang. Saan anak karasan ti panagayat ko kan kuana? Ngam kasano da ito yan? Kasano pa ni Lester nga grayrayo kanyak? Sana pod no ti imbagak kan prima. Ngay naklon kon ti Canadian nga gar-aram kanyak. Ngamang namnamang aklunak. Kat umaymat ije Pilipinas tagkasar kamin. Saan ko matama ulbudan ti bagik? Ngipay lang din do ti ay ayatak. Adda akong dito Abu Dhabi, mama. Dito yung mismo ng apartment ko ngayon ti kumpanya apag naadak. Nasayat no kasta. Madaydayaw ti apo, tanapya ka nakadanon dita. Wan, mama. Kat nakaragrag sakak. Tanakasarita kita adak pa lang iti airport ti Abu Dhabi, ni Benilda. Nasayata. Saan ko nga mo? Takas laki maro ti iliw ko kingkwana. Kasta ka di. Ken imbaga akon kingkwana, nga adda akon dito yung Abu Dhabi. Ngaminton malpas ti kontrata na, agidan kami nga gawi dito Pilipinas kat tinungin minti kasarmi. Anya mo ti kunana? Awan mat, di naman tinubngar. Nang runa ilibagak ng mayak dito tagor nungak, kinisaganak pare ti bangunan mi a pamilya. Kasta. Di naman kinuntra, kat nalaw si ragsak ko. May sala ang tikay asawan day jay. San ka di, mama? Ay ayatan naklata ni Benilda. Girl, I need you. I need your love. Bye, Dindo. Aganad ka dita. Mariknak ti kinaragsak ti anak ko. Agyamanak ta saan na nagtultuloy ti panagbarbartet na. Ay ayatan na pailhaan ni Benilda. Anyakit nga ta naraksak ko, nagkinatuluyan damatlaan. Really? Inmawag adagos ni Tindukan ka? Medyo nakiktutak nga ro dito na amuak nga da dito Abu Dhabi. Ket kasano? Bali agin na sinig kayo. Dinto lang ata mabukal manan ti relasyon nyo? Diyan ka mo. Namin parikot ko ti kulit a foreigner.
ibagam man kanyak tagpaiso, Benilda? Nganya, Pudno ka di nga adan kaayan-ayat mo? Wano, kaayan-ayat mo ka din dahi ta Canadian? prima, si kalaang di pangibagak iti dayto ya. Diyan niya. Saan ko pa'y akaayan-ayat? Gamtinak inggaan areng-reng-rengan. Anya? Aglunag kanon tagkasar kamin. Kalpasan na, mapan kami ijay Canada. Anya? Kasta di ko na friend. Umaak nga rodan iti time na. Nagtagulit. Saan amakaw? Awat iti sao. Kaduam ka di ta opisina. Wan, panakabus ko pa ya. Kasta ka di? Pakibagbagayak lang kan. Ngamno pa ayak ka tagbalbaliw kanya. Baka amo dito no pagawidan da. Anya? Sa bali nga rin ti ugali na. Ay, kitaam Amano anya ti aramidan na kan kano paayam. No pagawidan nak, di agawi da. Anya? Uray kat at damot amo ka mangururay kanya. Ha? Sige na, prima. Baliwak to man ang tiumawag. Kasta, bye. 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 Ne. At ang sakit di pa'y namnama. Ama urnos matlaang ti relasyon da Benilda ken Dindo Saan na pa'y matlagayam akaayan-ayat tayo a Canadian? Ben. Oh, di wow no kasta. Nagimbagan na makapagsinublan damot laeng. Kitaam laangan ati istorya ni Dindo ken kaako nam idi. Nagsarita da apaman anakagteng ijay Abu Dhabi. Saan akinontra ni Benilda dagiti imbaga na kenkwana. Wan ka nga rod. Gusto pa'y laang timbagak kada kayo. Ay ayatan launay ni Benilda ni Dindo. Ken sana kasta kalaka nga isina nalatan. Kaya't asawan day ta. Nagpasugnod laang ni Benilda. Saan laang apasugnod? Sinubok na ni Dindo. Sa bagay. Isukas iti kunada, sundan ang susunod na kabanata. Anya? Apay, istorya iti radyo wano telenovela. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Nakitak ti panagmurarag ni Lester iti imbagak. Apano no tagpayan na imbag ti datdato na nga ayat. Kasano no mapasamak ti nasao kanyak ni Prima iti naminsan. Amangan no makapanunot nga garamit iti dakas day di Lester kanyak. Hangam, saan mabalin? Saan ko nga'y palubos? Matayak pa'y nga umuna. Sakbay nga agbaligi ti dakas agagam na kanyak ng bilang. Ay, awan sa baling nga aramidak, no di aganat. Kangrunahan ti amin, saan na ka basta agtalag kan kuana? Agyaman akta sinong batam ti awag ko. Saan nagmatabastos sa dimang sungbat? Nulakit di mo kataot yung awan. Agyaman ak launay. Oh, kumusta ti trabahom dita? Saan ka madlang marigatan? Okay lang, Matt. Dagiti boss mo? As of now, nasaya at damat. Ngamasaan ko lang amo ito nagangay. Sa bagay talaga akasta. Adda dagiti amo wenno employer. Nasaya at damit. Adamat dagiti nasingpat
Ken, at damod dagiti balasubas ko na. San mat kiti ngagpapana? Tauray di pagilyan tayo. At damod dagiti makuna balasubas nga amo. Husto ka. Wen, Katsi ka. Kumusta mati trabaho dita? nasayat mat. San anadagsan di trabaho? Bali, supervisorak ditoy. Wow! Sana all! Ti pagimbagan na, makabakasyonak tunggal ini mabulan. Gasto sa amin ti kumpanya. Nagmayatan? Iso nga inawat ko. Nang runa idi amukon, adwa atawan ti kontratam dita. Day talang tiga po na? Uno, kaya't mo lang di umasidag kanya. May saraytan. Ngam ti panagurnong ko ti kang runaan. Tapag hoston to na maungpot mo ti kontratam. Namnamaan ka di abalasa nga. Uno, si Wawaya at Tupay no doon tangday ta panawan din do. Mang namnama. Pag ko namin ti day ta. Amok. Ta san ka matakas ta babay? Amok akay lalaam tinabayag a relasyon ta. Din do. Ure adayo ka idin. Nagtalinaad anapudno aking ka. Okay. Agyaman na kiti day ta. Ngamtim ako na. Saan ko ang may panamnama anawaya at Tupay? Apay, talaga ka di nga dapanggap mo ang makiayan-ayat itiganggan na et? Awan mo't kiti. Saan ko lang nga may baga? Narigat ang sarita iti patapos ako nada. Maawatan ka mat kiti, Benilda. Katsi ka. No bilang takas ta di mapasamak. Agsakit ka di tinakamu kanya. Kagora na. Nasakit man nga awatan. Awan maramidak. Tilang makunak. Nuan niya ti pakaragsakam. No naragsak ka, naragsakak maten. Girl, I need you. I need your love. Itay penalpas ang nagsarita kami kandindo. Saan ko matlangan na mahalat iturog ko? Noamo na lako ma. Adipulos nagbaliw tireknak kankwana. Ay ayatak unay ni Dindo. No kastoy mandagi tinapasamak. Kaya't ko lang nga subukan no kasanot kinapudno na kanyak. Dindo. Ay ayatan kalaunay. No amumla ko maamarigrikatan akmat. Iti kastoy amapaspasamak kadata. Kumusta nga tanda gitidwa? Saan ko lang amo? Nabayagan day din na udi pa nagchat mi. Uray ni Dindo. Saan nga min nga agpada ti oras tayo? Sa bagay, upat laang mat nga oras di nakaladawan day ijay. Wan, ngam no ag off dan, rabi imot tan ditoy. Uwan nga ron. Ichat kuntuman ni Dindo. Makidamagak. Sige, i-chat ko ni Benilda. Sige, agpin na damag ta inton bigat. May liwakan ka, anak ko. So, nag-message sa kiti messenger mo. Nasayatak lang dito mama. Pasensya ka yun. Sana ko na makaawag. Kaputa makumiko makiti trabaho ko na daduma.
Nangrunan no, ata na masurot na kiti at iti babaag. Kasta ka di. Kumusta kay matan kan Benilda? Kasi ti apo mama, kanayon kami nga video call. Napinta sa damag da ita. Wen mama, nasaya atin ti panakisarita na kanya. Nasayat. Tilaan ka niya dyan ti parikot, taring-ringen na launay kano ni Benilda. Apay. Kanayon na kano aring-ringen, siguro, kaya't na ngagkasardan. Kasta kalaka. Kano la nagamamuda? Kaopisinaan na kano na dyan, mama. Depende mo't ano kaya't nawano saan. Isuasanak lang tamatanagan. Mangnamnama ka na kaming tumot lang tiyagkagasat kan Benilda. Tanapudno kami titunggal maysa. Masayat lang no kasta. Siyak tiyan ada maragsakan itid ay ta. Ito na ang araw natin. Ay, niyalakit din ni mama. Excited. Magagarang launay mat ang mga sakwa ko. Isa masayang launay di pimanaw ni Benilda. Kanimbaga na nga gwinaswas kami. Nung dakal tinamnamak. Da kaming tumot lang kan Benilda tag katuloyan. Ngam, kasanon? No pagaramidan day ti agang ganaet iti dakas. Masapol amalpas ko ti report a papairash ni Boss Lester. Tiloko. Nakamisuot a kanayon. Imbagak lang nga guray no kaano nga klonak. Pakitaan nakit din iti kasjay. Anya ko ma. San nga sakit tinagam ko nga uray mapukaw ka. Imasid kanya kat nakatagtilat na niliabay ko. Hala, apay nga nervyosak matan. Ay, anya di panggap yung kanyak, boss. Ni Benilda. Hello, Benilda. Dindo, tulungan na ko, ma. Anya? Apay, anya tinapasamakin ka? Adak di opisina ti police station. Apay, anya tararamidam dita? Pinanggap na kapag-aramidan ni Tidakas ni Lester. Tiyayop, kat anya tinapasama ka? Naibaglangan ata the presence of mind ko. Tinumang ko ti kinalalaki na. Ginidtanak magtirimor iti opisina sa nagkamang kiti pulis. Kasano nga Roden? Kuna dagiti pulis at iliwan da kano. Nagloko daytan. San na nga minamauray di pa nang sumbat ko kankuana. Kayat na ko na kundawayan. Di da pa ila i-deport no kasta ti aramid na. Juan. Ireklamom. San narumbang ti kastang inaramid na? San mo't gahim anatak nang? Sige Dindo, baliwag ti umawag. Ada ka no ibagadag iti pulis kanya. Sige, gandad ka dita. Saan ka ba sa matulungan? Taday umutian ko. Alang Rodan, bye. Bye. Diyos ko. Dahil paglangan ta sana nagbaligi daya at demonyo iti dakas apanggap na ken Benilda. Girl, I need you. I need your love.